Boum. Partagez le direct. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ngamina message zilo très important, mbili, comme d'habitude, parce que ze message ngezidjao ha windji, ze message ngizo zindji, ngiyo obligé ndopvitsa mbili, haina usiku nifanye direct. Na mimi haina ndrongoo ndjo hamba, hau nambao, j'assume, haukaya, haini mwanadamu yatsoudjuwa ukaya ngudjo lawa, yatsoudjuwa ukaya ndrabo haramu, wo wallahi hali hasara, hunu duniani na akhira. Hali hasara, hunu duniani na akhira. Wa alaikum salam, Marie Mmadi. E message yahangu, ikao nampartage le plus vite possible. E ya mwando, mwanamshe wahatru Mkomori, yalolwa ni mwanamme Mmaore, ikao mwanamme Mmaore uwo ngumsubisi, hamsubisi, wakati ikao washindi wazaya wana watimizi watsanu. Oui, Asina Mwandji, wa alaikum salam, ma sœur. Longue vie à toi aussi. E mwanamme woyi, heni usiku yo henda Bushini. Haina mwezi wa pvili yo henda Bushini. Apvo ngamoneso, boum, Baudry. Salam, mon frère. Heni usiku yo henda Bushini. E mwanamshe wahatru nge harumwa problème na taabu. Wa alaikum salam, Ahmed Amina. Wakati ka mwanamshe wahatru nge mwade. Mazetwani na madjini na kanywa mwamba. Wakati ka we mwanamshe mzazi. E wakati ka udjirendre compte ya ukaya we nde mwanamshe Mbushi. Ulo Bushini. E mdrumme wahe yako ukada naye, ndapvo mwanamshe yamfanya menace, yamwambia kana uparo mrantsi tranquille, tsi mpaka ye mdrumme hamrenge mwanamshe wo hudja hunu manga. Ngamina ze conversation. Ngamina ze message zahe mwanamshe Mbushi uwo, ikao ngumenase mwanamshe hama ndaye Mkomori, ikao ye mdrumme ye Mmaore, ikao mwanamme Mmaore uwo hazaya wana watimizi watsanu ndaye ne mdrumshe wahe. Wa alaikum salam, Hasbo Gos. Ye mdrumme uwo, ye mzade uwo, ngedjuma umenase mdrumshe, wakati kawe mwanamshe Mbushi uwo nge Bushini. Haina mwezi wa pvili wa raru, oui, Ulfia Boura. Wa alaikum salam. Ye mwanamme uwo ngu, ayi mwanamshe uwo ngu paro mwanamshe yo mtabisha. Hende hata izo zihundrawo mwanamshe, oui, mon frère Alian. Ye zihundrawo mwanamshe, ye mwanamshe Mbushi hamwambia pia. Hamwambia kakuna uparo ka tranquille. Merci, mon frère Baudry. Mi tsi amini Mungu. Kuna uparo djoka tranquille harumwa e maesha, tsi mpaka ye mdrumme waho hanirenge hudja manga. Ye mwanamshe haonese mdrumme wahe Mmaore jusqu'à maintenant. Ze message izo ngu ignore, baanda ye mwanamshe nge mwade. Ye mwanamshe nge mwade, e wana wahe katsuwatunda, masira na madjini ngamdjiyao. Ngaridjo hudja rongoze mwanamme woyi. Djeli kao zembi zaho wanaume wa Komori wako urende wana, zembi zaho wanawashe, e wanaume wa Komori wako urende wanawashe wa Maore, si uzamba rilani e wanaume wa Komori, ikao ngwarendao nayi wanawashe watru wa Maore. Yapvo leo e mwanamme Maore udjo urende mwanamshe Mkomori nayi, ngaridjo umwambia. Ngaridjo umwambia, djeli kasu accepter ze ndjema zaho wa Maore, wanawashe watru wa Maore, nani wanaume wa Maore, warende wanawashe wahatru. Sha eka leo zembi zaho ngaridjo uzamba, rwambe ka warantsi cinéma. Yo nde sujet ya mwando. Hauka pvanu heni mwanadamu utsona hikima, utsona roho, utso uyelewa ubinadamu, wo hali hasara, wo hali hasara. E sujet ya pvili rirongoze, mwanamshe tsoyi yalolwa ni mwanamme ikao ye mwanamme uwo déjà ngena maha 13 hunu manga. Ye mwanamme uwo hazaya wana watimizi wararu, wenda wane ndaye ne mdrumshe. Ye mwanamshe ngena nationalité. Ye mdrumme uwo hashindi hafanya maha 13 kadjaono wamzaya. Kadjaparo sa Komori. Wakati kao mwanamshe woyi hahantsi mzade woyi pvanu, yake djuma, hahantsi mdrumme wahe pvanu, yake djuma umtumia. Ye mdrumme woyi hazaya wana watimizi wane watsanu ndaye ne mdrumshe wahe. Ye mdrumshe wahe kadjafanya namna he mdrumme woyi ho hundra papier. Ye mwanamme woyi ngufanyo hazi rangu siku ya mlola, ngasina maha 13, ye mwanamme woyi kadjaparo sa Komori, ye mwanamme woyi kadjaparo hundra récépissé, ye mwanamme woyi katsina hata ya hundra. Iyo roho mbi mzade hama ndawe, ikao hantsi mdrumme yapvo, ngurumishiho. Nge hama, ani, nge hama esclave, nge djuma urumishiha. Kutsu msikina ukaya ye harumwa. Sha ukantsi djuma udjihupvia na udjitumia. Iyo ndeze sujet mbili ikao ndjoka uzamba, heni utsondjoka uka content, na lawe. Harumwa e message yahangu, na tsi nsuivi. Mwanamme Maore ikao ye hawara he mbushi nge Bushini, hapvulie mwanamshe wahatru masera na mazetwani, hamwambie mwanamshe wahatru ka yeke mdrumme waho kadjanirenga hudja Farantsa, ntsina uhura ntsi tranquille. E sujet ya pvili, mwanamshe Mkomori yalolwa ni mwanamme Mkomori, ngasina maha 13, comme ça, e mwanamme wo hazaya wana watimizi wane watsanu ndaye ne mdrumshe wahe. Jusqu'à maintenant, e mwanamme wo katsina hata kadjaparo hundra récépissé. Ba hata hotsopvehwa mbapvi ho préfecture ho la mairie. E mwanamme wo nge yapvo nge djuma, utsofanya na umnika na ufanya hazi onike mzade ula. Iyo roho mbi ya ukaya pvo mwanamme katsi waye. Ngaridjo udja harumwa e sujet iyo. Raha nidjadja harumwa e sujet yahangu, ngamdjo na be réalité ya sujet zindrwadjina rangu. Nipveho mhono wa tranga wahe mdzadze hatru, Mama Bole, ikao nge harumwa o mdji wa Sada iho Mayotte, ikao wo mdzadze wa Eldaras, Mnyezi Mungu na rehemu mdzadze wahe, yamhufirilie, yamlaze pvadjema, ha ukaya Mama Bole woyi mdzadze Maore, riamini ukaya o windji waho wa Maore wao ndo walo Eldarasa. O windji waho wa Maore wao ngwao Eldarasa. Iyo nde mana ripvehao mhono wa tranga harumwa ye famille ya Mama Bole, ikao, eka ntsudji tromper, Mama Bole, ikao ngudjihundru harumwa o mdji wa Sada, hende na ufiwa le tranga lilo Eldarasa ngasinilo, rwambe ukaya, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu yamlaze pvadjema ho handza he Rabbal Alamin. Wa alaikum salam, Jai Etan. Ho handza he Rabbal Alamin, pvwadzima ndaye na ema Isilamu. Mnyezi Mungu yarehentsi hata hale si rabaki, eka si wandru wa urenda ndjema. Sha eka si wandru wa hudja djerende mbi, vaut mieux Mnyezi Mungu yaritamani, rahe djaka ngarendao zembi izo, eka pvasa ngasi wandru wa mbepvoni. Iyo nde mana ikao ngaridjo pve mhono wa tranga, he le dzina lahe Eldarasa, ro wadzadze wa Eldarasa, re mazaba, babi wa Eldarasa. Ha uka Eldarasa itsanganya wandru wa mararu, itsanganya wa mademi, itsanganya makoko, itsanganya majeunes, itsanganya wadjomba, itsanganya piya ye Eldarasa. Iyo nde mana ripvehao mhono wa tranga, harumwa she isiwa sha Mayotte, o mdji wa Sada, ho usoni mwa mdzadze hatru Mama Bole, ikao hafiwa ni mdzadze wahe, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya uka nge harumwa Jannati Firdaus, pvwadzima ndaye ne maisilamu wontsi piya, insha Allah. Raha nidjadja mbapvi, ngamdjo pvira mbapvi nonese ukaya ngao mwananyasi tsoyi, yalatse carte vitale yahe jusqu'à maintenant, kartsushinda ramparisa, sheleya. Mwananyasi woyi yo hambwa Ali Darwesh. Ali Darwesh. Ngamkazo le foto lahe pvanu udjo mrambuwa. Halatsa ye carte vitale yahe. Halatsa na carte tsainu ya solidaire. Tsainu. Zinu carte ikao, jusqu'à maintenant ye mwinyi kadjashinda ziparisa. Yapvo ye mwananyasi woyi, Ali Darwesh, ye umdjuo na mwambiye ya pare twiramu, ya ni contacte, ya parise ze carte zahe zinu, ba karina uparo djo rantsi ye maesha ye mwana mkomori, no unono he mwana mkomori, utsuenda djau, kakarizihimiliya haura publier. Na heni mwanadamu udjo henda tabahatisha pièce d'identité, au carte d'identité, yahusu mwana mkomori, na tsilatse, na nipare yanambiye ngamdjo tangaza owonyi wadje warenge. Iyo nde mana ndzo ba uka ngapvo wanadamu wendji udjwa uziparisa, walatsa. Ali Darwesh, ye mwinyi ze carte zinu, watukufu. Na mwambiye yani contacte, yo hamba Ali Darwesh, yadje yarenge carte vitale yahe ba undo unono. Ya pvili, ngapvo mdzadze hatru usiku wa djana, harumwa le bus la 32, eka ntsuelewa nayi, yadiwaza colis harumwa bus, ikao ye colis yahe, ibaliya, ngiyo na barbecue, na wana zindru walo yawo. Ngiyo na barbecue, na wana zindru walo yawo. Ye mdzadze oyo wona, hauyo udjo ishiye, mdzadze kazamba hadisi, na ni contacte, ngadjo ushinda niparise ye colis yahe, ikao haidiwaza harumwa bus. Yo niparisa, hau haparisa message, na ni contacte, ngadjo ushinda niparise ye mwinyi. Haukaya ye colis wiyo, ngiyo na mdzadze mkomori yaloniyo, ikao ye sachet, ngiyo na ibali ya barbecue, ngapvo barbecue lo yapvo, ngapvo na zindru za sazi lo yapvo, ye mdzadze uwo na ni contacte mitiramu, ngadjo ushinda niparise, ngudjo ushinda parise colis yahe. Wakomori watukufu wa djamalifu, ngamina ze sujet ikao ndo zanantsi pvanu, mwanamme Mmaore yalola mwanamshe Mkomori wazaya wana watimizi watsanu. Owana wao yalo yapvo nde naye mwanamshe uwo nge harumwa taabu na madjini na masera. Oui, mon frère, wa alaykum salam, Djibril Swala. Nge harumwa problème ya taabu ya santé. Hasibabu nde hawara wahe mwanamme Mmaore ikao, ye hawara heye mbushi nge Bushini. Yo upare mwanamshe hatru, yo upare mdrumshe uwo, hammenase, hamwambiya makalima ukaya, yeke mdrumme waho kadjanrenga udja manga, tsina uhura ntsi tranquille. C'est-à-dire, wo nge Bushini ngutsongo pveha ze missile. Ngadjo dja djerongoze mwanamme Mmaore woyi. Nane sujet ya pvili, ya mwanamshe Mkomori, yalolwa ni mwanamme Mkomori, utsona ta kartasi, wafanya maha 17, na apvo mwanamshe ngena nationalité, kadja paro poursuivre mwanamme yadunga mbandziya ya procédure, yabidi yahundre récépissé, hawo wana yandzihwa naye, sha hamhantsi yapvo, nge djuma umrumisa, djuma ufanya hazi ya mtadjirisi, ye mwanamme woyi hazalwa ngena mbaba na mdzadze, maha 17, kadja paro sa Komori. Ngadjo dja rimrongoze. Raha nidja dja harumwa message yahangu. Moi, je suis direct. Mimi Abdallah Abdou Hassani Agwa. Haukaya Abdallah yo nshukuriya izo nikohamba. Abdallah yo unandza. Abdallah yo unitukuza. Mi umwaniliya wala ntsina uza umwaniliya haukaya ola nde mdrumme yaheya harumwa entsi ya Komori. Ola nde msubuti yaheya harumwa entsi ya Komori. Ola nde watwaniya wahe ntsi yaheya harumwa entsi ya Komori. Abdallah Abdou Hassani kadja paro ka ministre, kadja paro ka directeur, kadja paro shurumisha harumwa daula. Abdallah Abdou Hassani yo waniliya entsi, hasibabu ndo ufadhwahaya no umandela wahahe. Abdallah Abdou Hassani kadja paro himiliya hau kadja paro korompewa. Ngamdjo mba pvarumwa e message yangu nandzo nivurize na dakika na 5 minutes ya urongoa mbapvi ntiti ya ho wanadamu wa siasa. Kapvatsi mndru msubuti harumwa entsi ya Komori, tsina undjiya sambi na wao. Wao wandru warumishi. Wao wandru warumishi, hadjo mambali. Ngami harumwa upande wa Abdallah Abdou Hassani. Abdallah nge magobani ngu souffre. Wendji ngwao hunu, ngwahuzao écharpe, ngwahuzao tricot za Abdallah. E mdrumshe Abdallah kaziono, Abdallah kaziono. Izo ndjo kwandza nimwambiye nyi wanadamu wa siasa. Eka nyi wanadamu wa kweli, nyi wanadamu wa twaniya, karidjadjo waswili jusqu'à maintenant rifanye maha miraru, hwenda maha mine. Ha? Azali yake yapvo jusqu'à maintenant. E population ya Komori, Azali hawa provoqué depuis trop longtemps. Kwatsudjuha, kwatsuishiya. Yapvo nyinyi marate mlo harumwa politique, na mdodjo ukaya isho keshina kaupa kamna ubaki unu mbabu hata, shidjuso wa Komori. Hakuwa Komori wala wafuze roho. Wala ndo wakaubidi wadjuhe. Yeka provocation waprovokewa. Yeka makalima mendji wambilwa. Yeka nde population iprovokewa na uwadaza. Yapvo ngari mwambiye nyi wanadamu mlo harumwa réseaux sociaux. Mambo ndrabo na mafitsi, ngaridjo kaya ye raisi wahe daula Azali Assoumani hafanya tout pour tout ne population ya Komori wa revendique, ne wadjuhe wasomo ndziani, kwatsudjuha. Yapvo ngamuamini ya ukaya nyi wanadamu mtsungwa mbwa Komori wadjuhe, wa manifeste, na mlentsi unafiki ba ngamdjo kaya kwana udjuha. Ngamrambwa ukaya kwana udjuha. Haukaya Wakomori ngwatabiho handzaya. Wakomori ngwasufuro handzaya. Na wo kwatsuziona. Kwatsuziona. Kwatsuwafili hananyi. Sengila hende hasi Komori. Billet 1500. Yamba ngapvo crise, ngodjo hudjaza. Ngedjo ka guichet fermé. Wamba ngapvo crise, wakomori ngwenda harumwa ze concert. Wamba ngapvo crise, wakomori kwatsu mwishilani bo ma je viens. Bo diaspora, kwatsina hata djanani, msi Komori mwende harumwa ze shuhuli. Au lieu ya upinise ye maraya, wandru wafanye mobilisation, wandru wapinise kamtsushinda mwapinise. Na mkeradhi mletse maraya wa Komori ba kwana udjuha. Hasibabu ndanyi diaspora nusanyu mlo marate. Hauka nganyi marate, nganyi na message za batwili. Ngamdjoko wa Komori kwana uparo djo djuha. Hasibabu ndanyi. Ikaubidi wadjisikini, ikaubidi wadjuhe, kwatsudjuha. Ngamdjomba pvi nimwambiyeni nusu ya hanyu. Hauka mimi ani, mimi ndjahe ya na sura ya mndru na itso sura ya mndru. Ngamdjokaya ye ntsi ngasi harumwa taabu. Ye gouvernement iliyo wakantsi djumwa urirenda naki. Ye gouvernement iliyo wakantsi djumwa urisubisi. Ye gouvernement iliyo watwaliya ukaya mkomori fenya. Ketsina opposition. Ketsina mndru wa Front Commun. Ketsina mndru wa Daula Haki. Vous êtes pareil. Eze ndrongoo ikao vraiment nyinyi wanadamu mlo harumwa Daula Haki, ngamwifanya pareil na Azali hindri. Ye gouvernement Azali wona ndrabo. Ye gouvernement Azali wabaliya ndrabo. Ye gouvernement Azali kwatsina hata mahaba ne ntsi. Kwatsina hata nyandzo ne ntsi. Ngiyo sawa nyi wanadamu mlo harumwa Daula Haki. Mbaliya ndrabo na unafiki ya Latwif. Ngamtsongo propagande ndrabo. Pvanu mana Mnyezi Mungu yarihentsiza Azali yapvo, eka ntswesheleya nayi, mwana matsola, mze wahangu tsola, ntsudjuwa ula Zanatani, ntsudjuwa ula Mumwali, hakawonesa ukaya mana Mnyezi Mungu yapinise uye ntsi ya Komori, yarihentsiza Imamu Mwinyi, ndapvo siri maranya rilo wayi. Rilo wadziro. Nyi wanadamu mtsowona ndziro djeli mwamba ndrabo, hama ndele gouvernement mba ndrabo. Ye gouvernement walewe ndrabo, ngo harumwa ndrabo. Na manipulation. Izo ndizo gouvernement walewa. Sha yuhundra ka nyinyi wandru wa Daula Haki nganyina ndrabo. Nganyina ndrabo. Farid Ahmad, ngamdjo hubloquer mon frère. Ne me pose pas de questions stupides. S'il vous plaît, mon frère, muhu respecte. Ne me pose pas questions stupides. Sinon, commente, je te bloque. Mdjamuheya, au lieu ya hamba réalité, Mnyezi Mungu yarinike, yaribasau, yakubali ze kabuli, yamkubaliyeni ndziya, ili wandru waperse ngamwambao ndrabo. Mheya na batwili na uhundra wanadamu wandza nkali zo ndo amba ukaya, hari pvala Azali kadjalalikiwa, kamlatso unafiki. Ba pvanu, baike kweli ha undrabo, wandru kwana honte, vous n'êtes pas honte de mentir. Mi ntsi Azali hauka ngamdjoka nge wa peu, habuliya utshafu ngo harumwa entsi. U lesbienne, u pédé, u dhuluma. Izo zontsi pvanga za harumwa entsi. Yapvo je suis pas d'accord avec Azali. Je suis pas d'accord ne gouvernement. Hauka Azali harenge ntsi hayirende yahahe. Harenge ntsi hayirende ya shimanyahuli. Je comprends. Ngamdjuo ka harenge ntsi hayirende ya shimanyahuli. Iyo mimi ngamlaani. Ntsudzandza. Ntsi content. Mnyezi Mungu udjo ridjaaliya. Merci mon frère Farid Ahmad. Mnyezi Mungu udjo ridjaaliya mbaba mlezi wa mahaba ne ntsi yadjarenge ntsi ya Komori. Sha ngamwambe nyi wandru wa Daula Haki. Nganyina batwili, mwamba ndrabo zindji depuis très longtemps. Kamtsushinda mwawaswili. Mwende warenge mafoto fantôme ya shibatwili. Ha? Ya shiujinga. Na mafitsi. Ngwadongo publier. Hama pvanu si ngasi wajinga. Kamkara baende mana Mnyezi Mungu atsorinika kabuli. Emana Mnyezi Mungu atsorikubaliya izo randzao. Ndapvo kaya mbaliya ndrabo na unafiki. Na mwambe kweli mbapvi. Nda mwamba ndrabo depuis très longtemps, Mnyezi Mungu ngurihentsizo Azali yaripinise. Raisi Mwinyi na twaifa lobi. Raisi Mwinyi na maranya walo wayi. Hauka sontsi piya ngasi wayi. Oui, mon frère Mohamed Mboreha. Boom, DJ Sai. Na mrentsi ba urisa. Nganyi wanadamu wandru maduhazi. Mwasa mwatimizi 60, 65 ans. Nganyi hama wanadamu marate. Kamtsina ta hikima na akili rambe ze kweli ne vérité. Nganyi djumwa hamba ndrabo. Na upropagande ndrabo. Na hamba ndrongo za ndrabo. Na mwangalie foto hama ndalini. Eya pvo wanadamu ngwadjuka waswili mba. Na mwangalie le foto linu dja. Na mwangalie le foto lilo. Le foto linu ndo wakati wandru wenda wakentsi. Idi mana ba ukaya pvanu ndrabo kazirengeza. Na mrentsi ba urisa. Politiki tsi ndrabo. Le foto linu ndi wakati wandru wendo wakentsi. Wandru kwadja kantsi piya. Ndjambe bwana mumona wo wotsi criminel. Haukaya harenge yentsi yahatru. hayirende yahahe, hayikolonize. Sha, ndo wakati wandru wadjao, wandru wadja ba ngamwono wandru tsala wahima, wasiya warengele foto linu hari Azali hahantsiwa dingoni, hari Azali ani harejetewa, hari Azali kadjalalikiwa. Vous n'êtes pas honte. Nyi wanafiki, namretsi baulisa. Azali tsuwo ndena Macron. Ezembi yarenda wentsi yahatru sha toujours ngaridjo wambe réalité. Namretso unafiki. Hula Azali kao haka hakantsi. Tsuwo ngi apvo ndene mdrumshe. Iho piya ngiho plein. Wende warenge foto Azali yakantsi wanadamu raha wo djadja. Walonesa ukaya Azali harantswa bavuni. Oui, c'est ça. Qu'il soit invité ou pas, t'as raison, Mohamed Mborea, kena ushanje ndrongo, yentsi yahatru ukaya, wao piya ce sont des profiteurs. Tsuwo nge yapvo, namretso unafiki, na pvanu ndrabo kairengeza, ye mwangu adjimba iswali, hunipara djana, hukaunira mahiyo, na unirongoza ukaya, botwira, ratsi zenda ba Azali kadjalalikiwa, wende wadjolalikiwa. Pvanu Macron ye criminel. Macron yeye manipulateur. Macron yeye dictateur. Haukaya yeye ndo udicte emara iswa ya Afrika. Yapvo kahalalika Azali, c'est pas bizarre. Baada nganyi Farantsa ngamrumao ni Macron, ketsonisa kapvo Macron ye mwema. Macron ye mwi, haukaya ndo invité Azali hana usiku. Yapvo ze ndrabo zanyu namziye. Muhundre namna ya ushinda riperse. Muhundre namna ya wanane dictature. Muhundre namna ya utowa Azali. Mletse ze ndrabo ba nganyi wandru maduhazi. Nganyi wandru maduhazi. Kapvatsi mndru ulo na mtsini mwa 50 yapvo. Mtsongohe ya mwamba mnyanya na mafitsi. Urisa. Mwangu adjimba iswali, djana unipara ukaundra mahiyo muhu respecte. Ratsi ze ndrabo, ba urisa. Urisa, ngamrudi nuhambi. Urisa. Mwanadamu yahe ya labi, wallah ta wallahi bo twiramu. Wallah ta wallahi bo twiramu. Azali kadja invité wa ya Latwif. Ya Latwif. Ye pvanu mrende hade ani protocole ya Macron. Ne ma conseillers wa Macron. Mdjuwa ya ukaya Azali kadjalalikiwa. Je suis pas Azali. Haukaya yezihundrao yentsi, nezihundrao maraya wa Komori, ye maraya ndo wazandza. Ye maraya ndo wazandza, haukaya wo ndo wakozao kwadja paro djuha. Kwatsudjuwa wa revendiquer. Kwatsudjuwa walamuha. Sengula hasi Komori ngudjo, ngedjo ka guichet fermé. Haliho ngiho crise. Ye maraya wa Komori ngwao hama walihitima. Sha wo ni msikini yao nde mwana ma Désiré. Mwangu Désiré. Ngamrudi nuhambiye kapvatsi yandziwa raha na Abdallah Abdou Hassan. Mwangu Désiré, kapvatsi mndru ako wishilwana na Abdallah Abdou Hassan. Abdallah Abdou Hassan nge magobani, wo ndo wo wandru tsawa ndo amba ukaya yeka Abdallah harengwa, ngaridjo udjuha risoma pvale ni sontsi piya. Yeka Abdallah harengwa, ngaridjo wonesa be emaraya ngwadjo udjuha. Abdallah Abdou Hassan, hasiya. Ils ont dit aucun président yalalikiwa, Azali ngudjo lalikiwa tant que ami de Macron. Comment on va écouter BFM TV, yeka wazamba, wakati karuono ka Azali hende, il est avec Macron. Namletse ze batani, bayin, mlamuhe ze esprit ba mdjamanga. Mletse usafarini wa kimatsaha. Rido hamba zembi ne zendjema reka ngezidjo udjiba reka kazina udjiba. S'il vous plaît, ba ze ndrabo zontsi piya, kazitsina thamana. Mwanama Désiré, pense un peu à ta vie. Je te le dis. Wewe kwandziwa raha na Abdallah Abdou Hassan bo mwangu Désiré. Wewe kwandziwa ni Wakomori raha na Abdallah Abdou Hassan bo mwangu Désiré. Abdallah Abdou Hassan woyi hambwa nde chouchou wahe maraya. Ne maraya wa mnu. E maraya wa baze hanywa. E maraya kwatsu hafiliha. Ya Latwif, pvanu kweli ngapvo wanadamu magunya, hutsamba uka woyi kadjalalikiwa, ya Latwif. Na pvo hakaya harumwa ye ma invités hako usoni. Pvanu ma invités tsi nda wala wakati ndo na Macron ho dingoni. Nda wala wako mabavuni. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Narontsi upande uwo. Rike wanadamu wa uhambe réalité. Ba reka halalikiwa. Reka hadjalalikiwa. Omuhimu hadja manga, Macron hamreseve, haka ndeye naye wahadisi riwaono. Na ritsahe namna ya utowa Azali, ba ze ndrabo izo kazina uliwaswilisha pvanu. Bo watukufu. Yapvo nyinyi marate wa daula haki nusu yahanyu ngamdjo djuwa unde harumwa ze commentaires. Ngamdjo djuwa onde yaka Azali, il était le seul. Ngari amini ka ola nde mwana wa Macron ya mwandzao, rane mara isontsi piya. Haukaya il était là. Reka hadjibeha, reka kadjadjibeha. She ankili yahangu kadjadjibeha. C'est impossible. Yo kayikiri. Izo ndrabo. Tsina be ndrabo. En plus, ngamrudi niwaswili. Mwanama Désiré, pense un peu à ta vie. Utsikubali ema e wanadamu walo hunu wahusubiya. Ba Abdallah Abdou Hassan ole kasubilwa. Na Abdallah nge magobani. Abdallah nge magobani ngusubise. Désiré fikiri be mara ya Wakomori wao wafuze roho. Désiré, ngami pvanu ngamhambiyo. Maudu utsiko, ani utsambe ukaye mwanashe wangu, turamuhani conseil. Désiré, e mara ya Wakomori wao ze roho zaho zifu. Eka ngapvo mndru ya walamwa wo Abdallah Abdou Hassan. Eka ngapvo mndru ya warongoza wo Abdallah Abdou Hassan, alias Agwa. S'il vous plaît, même si c'est la scène des ambassadeurs, l'importance, il était là. Rimwono. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Mnyezi Mngu ahifadhwi yentsi ya Komori. Wanadamu wanu ne propagande yaho wa Komori namdjuwe. Wala ze roho zaho zifu ngamzidjuwa ukaya, ikaubidi wadjuwe depuis trop longtemps kwatsudjuwa. Halafu namletse ze manipulateurs za mafitsi zahanyu. Mtsahe namna ya utowa Azali. Mletse mnyanya ne ze ndrabo zahanyu ba ulisa. Wandru maduhazi hama ndanyi. Wendji wahanyu 50 ans na 65 ans. Ngamriyao hamba ndrabo. Ndrabo haramu. Azali ne gouvernement ngwazambao. Nyinyi wanadamu mwano naye ngamzambao. Ena mnadjo djoka uperse. Nizam, ça change rien. Reka haka yapvo, reka kadjaka yapvo. Tout est pareil, ngwalao ze mali, ngwahibao ze mali zahe maraya. Iyo nde mana rimwambiani nyinyi ikao zitswa zanyu ngizo zitswa za wandru kwatsolewa djo kaya, mwamba mbi zindji na ndrabo zindji kamtsu waswili. Namrahatse ze roho zanyu, Mnyezi Mngu hadja urinika kabuli. Namrahatse ze muo zanyu, Mnyezi Mngu hadja urinika kabuli. Reka Azali halalikiwa. Reka kadjalalikiwa. Ça change rien. Ye mali ngayendao maboshoni hawo. Sha pvo nyi mwambe ze ndrabo yapvo pvanu nganyi wanafiki. Ngamlao harumwa ye hadisi iyo ndja harumwa ze sujet zahangu. Bo mumangu nambe wanadamu wanu kaya namwone haya mrentsi. Ba ulisa. Mwamba zindji na zindji, ça change rien. Mnyezi Mngu naripvwene shari shahanyu. Wakomori watukufu ngamdjo harumwa ze sujet zahangu. Iyo nde mana bo Nizam nuhambia urahatse roho yaho, nrahatse roho yahangu. Parce que moi, je suis pas azaliste. Je sais ce qu'il fait dans notre pays. Il fait n'importe quoi avec son gouvernement. Et vous, les Kalboshi, vous faites n'importe quoi. Parce que ngamwambao ndrabo zindji. Emana Mnyezi Mngu yaripviniseo. Eze roho mbi rilo nizo si maraya. Mnyezi Mngu yaripvesha raisi mwi, baada ngasi wayi. Ngasi wayi. Mnyezi Mngu narinike taufiki. Wanu wanadamu dje wanu. Pvanyinyi nganyi dje zitswa zanyu. Ze bende mtsu udjikome ke depuis là. Mlo djuma umwambia. Nizam, désolé mon frère, va là-bas. Bala madzi. Kaka mi azaliste. Si je, wakati naka Azali, tsikada mi no wanadamu walo hunu, kapvatsi hata mdzima djo subutu yantereke wala yanibule hanyo. Tsika ushindana nda mi no harumwa mabangwe. Qui m'a touché ? Qui m'a fait peur ? Apvasa ngamrambo ke ze ndrongoo ngazendo nayi. C'est pour cela que je dis que il y a des dictatures. Ngapvo ndrongoo zidjiriyo nayi harumwa entsi. Hauka ngaruonao. Bala madzi. Kanga una mfungo djo ntsaha ndjeni utimizi. Ngambaki harumwa ze sujet zahangu watukufu. Amfanyo ni hudébloquer, kamdjo uparisa, undjibwe commentaire na hwambi. Ketsukiri na udébloquer. Wakomori ngamdjo harumwa ze message zahangu. E message ya mwando sha tsikandza nipvire mbapvi. Harumwa e politique, rambe ukaya ndrabo kazirengeza sa zo umenya. Zo umenya. S'il s'agit de wandru wa gouvernement, ne ma opposition. Vraiment zo umenya. Ndrabo zindji na batani. Watukufu, ngasina mwanamshe wahatru, Mkomori. Halolwa ni mwanamme Mmaore. Yeka leo ngamwambo, eze mwanamme Mmaore. Yo nde likao mi hwamba eze mwanamme Mkomori yako ule nde mwanamshe Mmaore na imi uzamba. Shilika ngapvo wandru wa koko 70 ans. Wadjo kandza djuwa dji polémique. Mwanamme Mmaore yalola mwanamshe Mkomori kao wazaya wana watimizi watsanu. Ye mwanamme Mmaore uwo, ye ukade ne mdrumshe wahe hunu Farantsa. Ye mwanamshe uwo, hastahamili, hayelewa, haramba ukaya harendwa ndjema, wakati ka wo nde mdrume yamnika makartasi. Hazaya wana nde na iyo handze mdrume wahe jusqu'à maintenant. Ye danger mwanamshe hatru yaliyo hindri bo wa Komori. Yaani bo wa Maore. Hauka ngamrongoze mwanamme Mmaore woyi. Yapvo ngamrongoze wanaume wa Maore. Haukaya eka wanaume wa Komori warende wanawashe wa Maore na isi hwamba. Yapvo pvoka mwanamme Mmaore yarenda mwanamshe Mkomori na ingaridjo hamba. Ye mwanamme woyi halole mwanamshe washindi wazaya wana watimizi watsanu, ngwao pvwadzima jusqu'à maintenant. Ye mwanamshe hatru nge harumwa taabu pendant maha mili ya souffrance, ya uwade, ikao wa masera na mazetwani, na udjufumuo, wakati ikao ngudongo tundwa ni ma psychologue, hasibabu nde ze ndrongoo izo. Ye mwanamshe hatru haka udjuwa dje, ya uka woyi nde mwanamshe hawara he mdrume wahe. Ye mdrume wahe ngena hawara Bushini, mwanamshe Mbushi ulo Bushini. Ikao mwanamshe uwo nde hawara wahe mdrume wahe. Ikao ye mdrume wahe Mmaore uwo haina mwezi wa pvili yo henda Bushini. Ye mwanamshe hatru ha souffre, ha souffre. Ika mongoni mwa usiku ola mwanamshe ola harongoze mwanamshe hatru harumwa WhatsApp. Hamfanya vocal ya ukaya, eka ngodjirambuo heli utabihao, usouffreo, ze taabu zihundrao, ndo djuwa ya ukaya uwo ndami. Nami ntsina uziya. Mpaka ye mdrume wahaho hanirenge udja manga. Hau hudunge mdrume waho hata hanirenge udja Farantsa. Mwanamshe ola kadjaelewa. Ye mwanamshe Mbushi ola hambesheya foto lahe nde ne mdrume. Hapveha foto lahe mwanamme ola nde naye hapveshe mdrumshe. Ye mdrumshe haono. Ye mdrumshe pvo yaona, hapare mdrume wahe. Hamwambe mdrume wahe ka angaliya. Yewe mdru hindri? Hamwambia ukaya uwo nde mshe wangu wa pvili. Hauka wanaume wa Maore, okwa nde ezit. Haina mwanamme Mmaore yalola mwanamshe Mkomori, yetso mlole ya Mmaore, tsena hau halolo mdjeni. La plupart yahao pia. Haina mwanamshe Mkomori yalolwa ni Mmaore, ni mwanamme Mmaore, wotso tunda undru ka pvale mwanamme ola ngena daho la pvili. C'est la vérité. E wanawashe hatru wendji wa Maore, wa Komori walolwa Mayotte. Ngedjo undra ke wandru waume hao, wo walalia pvo djioni, pvo masihu ndo walalia wandru washe hao wa Maore. Mwanamme ulo Maore, Mmaore, yalola mdrumshe Mmaore, yeka halola na Mngazidja, ye Mngazidja ola yeka laliwa masihu. Yeka mlalia masihu ye Mngazidja yo upviriliwa pvo mtsana, hama mdru yondo yahibe. Ye masihu yaredjei hula. Ye mwanamshe Mbushi wola, hapveshe mwanamshe hatru ye mafoto yaya. Hamwambie mwanamshe hatru ya ukaya ngorambuo ze taabu zihundrao. Mwanamshe yatsatsaza hamba taabu hindri. Habe pvwendjo kandza nuhambiye ze taabu zihundrao, wonda yami ntsina uhupva nafasi. Hauka ye mdrume waho ngunandzo. Ola mwanamshe ola hamonese mdrume wahe ze message ne mafoto, ye mdrume wahe ha ignore. Hamba wo mzade hangu ulo Bushini. Hamba wo mdrumshe hangu ulo Bushini. Hamwambia huishiya izo yahamba. Huka ze taabu zinihundrao ndaye. Hamba iyo mafitsi zo ndrabo. Kawadjapvira même pas 8 jours, pvale mwanamme Mmaore ola ha préparer msafara yaredjei Bushini. Horedjei Bushini, ola mwanamshe hatru haono taabu. Ola mwanamshe hatru hazidi souffrance. Ola mwanamshe hatru wanahe, mwanahe ye mhuu ngena 19 ans. Hapare pompier idja irenge mdzadze wahe. Heli mdzadze yakaya uka wo wana waka, wo watiti, waka udjundo daoni waotshe. Ola mdzadze habaliwa honda, harengwa ne pompier. Wende watunda uka hayi, wenge mdjufumuo. Hayizo mdzadze yamba one makalima kauyamba. Hambeshiya vocal na message za saya. Ngaminizo harumwa telefoni hangu pva. Hamwambia ya ukaya yeka ye mdrumme waho woyi kadjanirenga udja Farantsa, tsina uhurantsi tranquille harumwa maesha. Tsina uhupva nafasi harumwa maesha. Mwanamme hama ndawe, ikao ye ankili yaho ngiyo sawa na mdru ikao yalatsa. Mwanamme hama ndawe, we nde mdzadze waho wana, we nde yahuzaliyo wana. Kadjafanya dja wanawashe kitsa wawe kawe kawalolwa, wahundru ze papier, wenda zao. She mwanamshe woyi hahukelentsiza. E mwanamshe woyi nguhandzo. E mwanamshe woyi haono ukaya humnika maesha. Huzaya ndo naye. Kadjahurantsi. Ngende nawe. Fanya uziye bo Nuhu si bo sinema. Ye mdrumshe waho ulo Bushini. Ye hawara haho ulo Bushini. Le kalibosi la mwanamshe ulo Bushini. Yarantsi mwanamshe wahatru tranquille. Yarantsi mwanamshe wahatru tranquille. Haufanya umbe hunu Farantsa. Ne yadje yarantsi mwanamshe wahatru tranquille. Haukaya ina usiku ngummenasi na mdru ikao katsi mwema. Ngudjisentir masera mazetwani. Ngamdubiyao. Katsudjisentir bien harumwa ziungo zahe. Ngusentir wandru waendao harumwa ziungo. Ye mwanamshe ha avoué hamba ndaye. Na kapvatsi mwanamshe wa peu dangereuse hama mwanamshe mbushi. Ngamdjo zamba hadjiku. Hauka kwana ushinda wanifanya hata tsi amini Mungu. Kapvatsi mwanamshe wa peu. Désolé nyi wanashe wangu wa Bushi. Ikao nyi unidjuwa. Ikao wendji wanyu nyi mabêtise. Iyo roho mbi ye mwanamshe wo yaifanya. Ikao yapvuwe masera na mazetwani, na kanywa mamba. Yende ya déranger mwanamshe bani hahe. Yado amba ukaya ka mme waho kadjanivinga Farantsa, tsitso upva nafasi. E mwanamshe ngari matambu yapvo ngamrongozo ke mbushi uwo. Esha hahe intérêt. Yesha hahe ya gagner. Ngudjo fanya tout ce qu'il faut. Ne maesha yahe ya avancer. Iyo nde heli o wendji waho wa Bushi. Wala ndjaba nyetsi pia. O wendji waho wa Bushi. Ze objectifs zahao. Wale wahundre mapesa. Ils s'en bat les couilles d'amour. Jamais wamba ngwatsaho ndrongo za ufidélité. Yapvo ngarambiye mwanamme woyi. Wewe ndo ulone maesha ye mwanamshe wahatru. Wewe ndo watsonge mwanamshe wahatru asubise u. Fanya hayina za ufanya wambiye ye shetwani ya mdrumshe waho. Tsi ndawo pia mama Nizar. Je dis tsi ndawo pia. Tsi ndawo pia. Pvanu ngapvo ye mbushi métis, ngapvo ye mbushi Zanatani, ngapvo ye mbushi mbushi. Wandru wavumba wo nde mbushi mbushi. Hau yeka wo iyo métissage, wawo udjuwa uzifanya. Yapvo ngarambiyao mwanamme woyi. Fikiri mwanamshe woyi mdzadze waho wana. Fikiri ukaya nga ungorwa udaraki. Ambiye nuhuse ya mwanamshe uwo. Yarantsi mwanamshe wahatru tranquille. Hauka ngadjo kala plupart wa wanaume wako wa Maore. Sumrespecteni. Haukaya mlole wanashe wahatru wendji wahundru maesha. Mnike wanashe wahatru maesha. Si uzidjuwa. Sha wendji wahanyu. Yeka mlola wanawashe wa Komori. Nganyi no wandru washe wahanyu wa Maore. Ye mwanamshe Mkomori yo upviriliwa pvo mtsana. Ye masihu pvala we kudjalola. Ye masihu pvala tsi mdrumshe waho. Ye masihu nde mwanamshe e mdrumshe waho Maore wa mlola. Izo twabia ikao la plupart. Na mwishiye ndro, la plupart yaho wanaume wa Mayotte, wa Maore, wafanya wanashe wahatru. Nasi ngarikubali ukaya wo nde mazimedji wahatru. Ngarikubali ukaya wo handzo wanashe wahatru. Ngarikubali ukaya wontsi pia tsi sawa. Hauka wanaume wontsi pia tsi sawa. Ngapvo wapvo wa roho ndjema. Ngapvo wapvo wa roho nkuu. Ngapvo ikao wo usaidia. Ngapvo ikao wo urespecte o wandru washe wahao. Sha ridjuwa ka o wanashe wahatru wendji wa ensho Mayotte, wandru waume wawalola, oko wado wapvirilia. Oko wado wapvirilia. Wo wa négligé. Wakama pvala ngwarenga wandru wahibao. Sho wandru washe wahao wawalola wa Maore, wandru wakwenda wahimilia. Sha ye mdrumshe Mngazidja wawalola, wo ndo wapvirilia pvo mtsana. Oko wado henda masihu. C'est la vérité. Bahi ngarambiyao. Wanaume wa Mayotte ikao ngamrespecte usu mwandzani. Nyi mazimedji watru. Karina uparo makani respect. Ngarongozao wanaume makaliboshi. Dje mwanamme woyi, ikao nguone ele mdrumshe wahe yaliyo, ke mdrumshe wahe katsi mwema, e mdrumshe wahe nguyo mazetwani, e mdrumshe wahe santé ketsi ndjema, hende hata apvasa. Hende hata apvasa rizambao, e mwanamshe ngu contrôléwa ni ma psychologue. E mwanamshe nge harumwa ndziya ubaliwa hwenda harumwa lapitali ya kiudjufumu, psychiatre. Ya Latwif, wo nguono kaya o maesha. Apvasa rizambao ngawe Bushini. Parle avec ta kaliboshi femme. Rongoze mdrumshe waho yarantsi, yaziye. Bo cinéma. T'as pas honte, un homme comme toi. T'as fait deux enfants, quatre enfants, à cinq enfants, avec une femme qui te respecte, avec une femme qui t'aime. Alors qu'il y a des femmes, quand ils gagnent, ou ils trouvent ce qu'ils veulent, ils laissent leur mari, ils partent. Cette femme-là, elle te respecte. Cette femme-là, elle t'aime trop. Cette femme-là, jusqu'à maintenant, elle est avec toi. C'est pas gentil ce que t'as fait, ce mec. C'est pas gentil ce que t'as fait. Un mec comme toi, t'as des sœurs, t'as une maman. Comment tu fais subir à ta femme innocente qui t'a donné beaucoup des enfants, qui te respecte, d'aller rester avec une femme malgache pour la faire souffrir, de l'envoyer des mazitwani, de la faire des gris-gris, pour qu'elle soit mal. La mère de tes enfants, t'as pas honte ? Un homme kalboche comme toi, t'es diable. T'es pas un homme. Pense un peu. Parle avec ta petite kalboche femme malgache de penser que c'est pas bien de faire le gris-gris à une femme qui t'a donné des enfants. Subhanallah. T'es un homme musulman. Ta femme n'est pas, ta copine malgache, elle n'est pas musulmane. Elle est là pour faire n'importe quoi, d'envoyer des chétans, d'envoyer des djinns, d'envoyer des trucs bizarres à la mère de tes enfants. T'es là, tu dis rien, tu penses même pas que c'est pas normal. Dans ce bas monde, on va laisser, on va partir. Sache bien que tout le mal que ta femme subit, Dieu va te punir. On va te faire le loin. Je te dis. Je parle à ta petite copine qui n'a pas de cœur. Que nous, les Comoriens, on va faire des douas pour vous. Des douas pour toi. Pour que Dieu te punisse. Je parle à ta copine malgache. Pense bien là où tu vas. Parce que tout ce que tu fais et tout ce que tu as dit, les vocales et les messages écrits, on a déjà vu. On a tout entendu. T'es pas humaine. Fais tout pour garder ce mec. Mais pas que tu veux rendre folle à la fille innocente. Ya Latwif, fais tout pour la garder. Fais tout pour le prendre. Fais tout pour toi. Mais pas pour le rendre folle. C'est pas humain, t'es une femme. Pense un peu qu'un jour, Dieu va te punir. Un jour, tu vas laisser ce bas monde. Ya Latwif. Wewe bidi wele uka untsi ubinadamu, untsi usilamu. Untsi usilamu, mwanamme hama ndawe. Apvasa ngodjundro Bushini ndawe ne ye shetwani yaho iyo. Ngodjundro Bushini ndawe ne hawara haho uwo. Ngodjundro Bushini ndawe ne mdrumshe kalbwesho haho uwo. E mdzadze haho wana haho nge harumwa taabu. Au lieu ya umfwari ya ukaya mrentsi en paix tranquille. Be muhimu ngamhuniko ishe kao ndo wandzo. O muhimu ngamhuniko ishe kao ndo wandzo. Ngondo à chaque fois honda wo mwona. Ngondo haina wakati honda wo mwona. Ngomniko izo ikao ngena besoin. Pourquoi umrentsi yo ya uwe hau ya tabishe mdzadze haho wana? E mdzadze haho wana ho katsi mwema. E mdzadze haho wana ho ngena mazetwani. Wanashe hangu. Namfikiri ndro. Mdru nadjuwe mdrume ya mrengao. Hauka ngapvo wanadamu ikao, ye bazi ya hao kanywa mamba. Yeka huramba ke mdrume haho déjà ngudjuwe cache-cache. Trawa kabula raha udjarwa le daraki. Be mwanamme wa ikatsina roho. E mwanamme wa ikatsina ubinadamu. Yo nde mana nuhambiao, là maintenant t'es à Madagascar. Parle à ta copine, diable. Parle à ton chéri, diable. S'il te plaît, dis-la de laisser notre sol tranquille. Je te supplie, je t'en supplie, s'il vous plaît, parle à ta copine, là où que tu es, à Madagascar, de lui dire d'arrêter de faire du mal à une femme innocente, la maman de tes enfants, si t'es un homme de cœur. S'il vous plaît, t'es là-bas avec, Tu vois le message qu'il envoie chaque fois ? Tu vois le message qu'il envoie, les vocales et les messages écrits ? T'as pas de cœur de lui dire que c'est pas normal ? Faut pas la faire du mal, c'est la mère de mes enfants. Si tu as quelque chose à faire, fais à ton mari pour le garder. Subhanallah. We tsi sawa. Hauka ngadjo ya ukaya wanaume wa Maore, la plupart yahawo wo urespecte owanashe hatru. Ohandzo wanashe hatru. Ba ike ngapvo wayi, djelika owakomori wa udjuwa utabisha wanashe wa Maore. Sha ngapvo wako uwandza, ngapvo wayi. Haukaya ngapvo wema no wayi. Ngapvo wanaume wa Maore wayi, ngapvo wema. Ngapvo wanaume wa Komoro wayi, ngapvo wema. Yapvo ngaruhambiyao. Riya Mnyezi Mungu. Fikiri ho udjoka hwenda. Utsihadalwa ni mahaba ya mdru ikao ngurumiyo. Ngurumiyo nyigangi, ngurumiyo malalao, ngurumiyo talimalandi. Na mafura tsi djihindri, ya humenye esprit. Hasibabu Burundi itsona maana. Udje mdrumshe waho ya hukele ntsiza, ya hwandza depuis très longtemps, qui t'a gardé depuis très longtemps. Wambe ngo mrontse mdrumshe waho ya hatwaliye. T'es à Madagascar. Wallah, je te jure, à toi. Ngamhurongozo mwanamme, nana e mwanamshe. On va vous montrer si ta petite chétane, il a pas laissé notre sol tranquille. Wallah, on va vous montrer, on va faire des doigts pour vous montrer que y a que Allah. C'est lui le puissant. Ça va tourner contre toi. Wallah, ça va tourner contre toi si t'as pas laissé notre sol tranquille. Toi et ton mari, ça va tourner contre toi. On sait que si on dit Allah, parce qu'il nous a dit, demandez-moi, je vais vous donner. ادعوني أستجب لكم. Namniombe ngamdjo mbani. Là, on sait que Dieu va accepter, va nous accepter. C'est pour cela qu'on te dit, ou on vous dit, toi et ta petite chérie chétane, si vous ne laissez pas notre sœur de vivre en paix avec ses enfants, wallah, tu vas regretter de toute ta vie avec des blabla et des gris-gris que t'es en train de faire depuis là jusqu'à maintenant. Ngodjo regretter. Ngodjo regretter. Garde ce mec pour toi. Fais tout pour le garder. Mais ce que tu fais pour faire du mal à cette femme innocente, maintenant elle est mal. Tu vas gagner quoi ? Tu vas être riche ou quoi ? Ngamlawo harumwa e message iyo, nidje harumwa e message ya pvili. Ngamrongozo mwanamshe hatru tsoyi Mkomori. Ulo Paris, ngam précise bien Paris. Ikao mwanamshe uwo halolwa ni mwanamme Mkomori. Ngwaona maha 17. Yaani 6 ans ensemble. Wazaya wana watimizi wane. E mwanamme uwo kadja paro henda préfecture. E mwanamme uwo kadja paro pveha la mairie. E mwanamme uwo kadja paro konesa hata mwana mdzima. E mwanamme uwo nge yapvo, harende hasede. Yeye katsudjuwa pourquoi yahundre namna yanipara yakauneleza. Katsudjuwa comment il a trouvé le courage de m'appeler, de me dire. Ezi mhundrao, ezi hundro mwanamshe hatru hindri. Ezi mhundrao mwanamme uwo nde mwanamme. Hazaya wana wane nde na mwanamshe. Hafanya maha 16 nde na mwanamshe. E mwanamshe uwo ngena nationalité. Haenshi nde ne mwanamshe uwo hata e mwanamme uwo kadja paro pvehwa préfecture. E mwanamme uwo katsi harumwa adresse. E mwanamme uwo katsu yenshi hata mbapvi. E wanahe kadja reconnaître hata mdzima. E mwanamme uwo nge galagala, nge djuma ufanya hazi, djuma unike mwanamshe uwo mtru harumwa mitsango. E mwanamshe uwo haina mwaha yo usiha Komori vacances. Eka nguso vacances yo urengo wana etsize mbwana ola. Hauka uwo mbaba. Ye mbaba uwo ye famiyi yahe kwatsu mdjuwa. Ye famiyi yahe kwadja paro mwishiya. Ye famiyi yahe kwadja paro namba ndru ya. Ya Latwifu mwanamshe hama ndawe. Kutsuria Mnyezi Mngu. Mwanamme yahulola mwafanya makume na miranya. Waenshi ndawe naye. Mwazaya wana. Ye mdrumme waho yatsona hata mbapvi hanyu, hata préfecture, katsuhudjua. Sha ngedjuma ufanya hazi ya noir. Rangu à l'époque jusqu'à maintenant. Ngedjuma utsohunika ze mali. Na utwaruma mitsango. Jusqu'à maintenant mdrumme waho katsina kartasi. O wana waho katsina hata mdzima yambalia le dzina lahe. Hukantsi djuma udjaenrichisse. Harumwa femme seule. Hukantsi djuma hukantsi. Uhini, udhulumu. Ye mwanamme we mi ntswelewa, wallahi, nge hama mwanadamu ya ulwawa. Woyi ha ulwawa bo Wakomori. Ye mwanamme we katsupvendza. Ye mwanamme we katsupvendza. Ba hata nambiya, bo Twila ntsudjuwa ye courage djadjo mi hwambiya. Ntsudjuwa tsihundru namna djo dja mi ndje nuhambi. Mwanamme Hamada, je vais te dire une chose parce que tu vas m'écouter. Pensez un peu. Ba ike haufanya nyigangi na masahiri. Djuha usekuwe. Uswali swala za masihu. Uswali swala za hadja. Mnyezi Mngu ahunike kabuli. Mwanamshe we na roho mbi. Wanashe hangu. Kamweshelea iho ridjo kahwenda. Husi Komori kado kume na tsidjina ngapvi. Ye mdrumme waho nge yapvo. Hata récépissé wana wane. Wana wane. Watso hata mwana mdzima yambalia le dzina lahe. Yatso hama facture dahoni. Sha nge yapvo ngedjuma hula, na hunwa, na usimbuha. Pvaho we ngawe yapvo. Hudjina ndede mademoiselle mdru koko. Hauka we mademoiselle mdru koko. Ya Latwif. Zinu ndizo mdjo ndo hamba ritsudo zamba. Mpaka rifu ndo ridjo zaka kalima mbiani ze kweli. Na mwangalie roho mbi hama ndiyo ya Latwif. Mbaba ho wana ho mwazaya wana wane. Depuis là jusqu'à maintenant. Yatsona hata mwana mdzima yamreconnaisse. Yatso enregistré préfecture ni la mairie. Yatso harumwa facture. Pvahe mbaba woyi, désolé. Mdru mdru hazibani haho. Ye akili yaho kayitsuhunika, ya ukaya hurumwa. Hodja manga, ngawe na famille, ngawe na mdzadze waho hulindo. Hukubali mwanamshe woyi, heli wahundra courage wanipara wanambiya. Ngamdjo nuhambiye hundra courage udjuwe wende zaho. Hundra courage udjuwe wende zaho. Ye mwana wane wahe, ngena 7 ans. Nde wane, yazaye wana, wana, wane, utsudja umbaliliye hodani, umtowe nde yadofanya plonge na usimbufu, ze mali yadje yadohunika. Kutsu msikini ya mbapvi, ya uka harumwa, wanashe hangu. Ngamwambiyoni nyontsi piya wendji wahanyu. Hauka ze roho mbi zo nganyi nazo. Nganyi no wandru waume wahanyu malahoni, kamtsutsaha wapvo wawazaya mba hindru. Nganyi no wandru waume wahanyu malahoni, kamwana ndo ma esclave bari nganyi na papier. Nganyi no wandru waume wahanyu malahoni, kamtsuwa considérer ya ukaya wala warumwa djeli mwarumwa. Eyazaye mwanamme, nde yazaye mwanamshe. Eyazaye mwanamshe hari dandzi, djehele yazaye mwanamme hari dandzi. Mwanamshe, huli mendji, uhundru mendji, utsidjihentsi ya ukaya ngodjo ka tajiri ha sababu ndizo. Hudhulumu ye mze uwo, hudhulumu mwanamme uwo, humrende galagala, humrende sinema, hauka nge sinema. Humrende kaliboshi, hauka nge kaliboshi. Humrende fantôme, haukaya nge shetwani. Yeka kadjaka shetwani djo kahende zahe. Naye habaki katsudjuwa ubuje. Ngamwambiyoni nyi wanashe hangu, mdodjuwa ya ukaya, yeka mali muyali, eka muyenshi muyenshi, ye udjo ka ne mdrumme wahe, na nde udjo ke mdrumme woyi harumwa. Heli warumwa harumwa. Ambiye mdrumme wahe yapvo haomba hindru. Eke mdrumme ngunika haki yaho, utsimziye yake kanika mdzadze wahe haki yahe. Utsimziye yake kanika ye mbatshe haki yahe. Haukaya, sontsi piya ridja harumwa ntsi ya kidjeni. Kapvatsi yadja hunu yalo tajiri. Na hayini mdru ikao ngudjo hamba nge tajiri sha nge manga, wo mwanadamu ikao mbabaifu. Ridja hunu djeri harumwa tabu. Apvo ngamwambiyo mwanamshe hangu, ye video inu ngodjo ishiya. Ngawona wana watsanu. Ndawe ne mdrumme waho wana wane. Ndawe ne mdrumme waho. Ye mdrumme waho woyi nganyi na maha 13. kadja paro sa Komori. Maha 13, kadja paro enda préfecture. Maha 13, katsi harumwa facture. Maha 13, katsi harumwa adresse. Maha 13, owana mwawazaya owane kapvatsi hata mdzima umbaliyo le dzina. Honte à toi, ma sœur. Hukantsi yapvo djuma urenga mali za femme seule. Hukantsi yapvo djuma urenga mali za femme seule. Wakati kao hamba ngawe femme seule, e mdrumme waho ngusubise ngarumwa taabu. Riya Mnyezi Mngu ndo djuwa ya ukaya uhulime ndji. Riya Mnyezi Mngu udjuwa ukaya nganyina maha 13 uta, kabidi uke tajiri, bidi uke tajiri. Ndo djuwa ukaya ngaona wanaume waho. Ndo djuwa ukaya ngaona mze waho. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, inde mana bo wa Komori. Ramwambiani ya ukaya izo risubise osi wa Komori, rahunu manga na Komori, nde ze roho mbi rilo nizo. Iyo nde mana Mnyezi Mngu yaripulia raisi mwiyi utsona imani. Ndapvo ukaya sisi maraya ngasina roho mbi. Si maraya ngasina roho mbi. Pvane mwanamme ngardjo djuwa amba il est bête. E ngamdjuwao izo ikao nde yafanyiwa. E ngamdjuwa izo ikao nde yalisiwa. Kamtsudjuwa. Haukaya izo mwanamme wo izo zimhundrao, wo ikatsi waye. Haukaya hamba turamu ntsudjuwa tsundro courage dje tsika uhambia. Katsi waye. Subhanallah. Djuha udo swali, swala za haja, za masihu, womba Mnyezi Mngu yahuauni, yahutowe harumwa ye prison ikao nde watrilwa. Usubuti, udjirande, wende wambie daula Farantsa ukaya ngamina mdrumshe mi ulalayo, mubaki ndami naye, no wana wawo wana hangu, ntsina hata mdzima nambala hele dzina lahangu. Ye mdrumshe uwo nge yapvo nge djuma unitabisha, na unsubise, henu wakati arenga grossesse, mumwambia ndje ndéclarer mwana hangu, nguwambo ukaya, rantse cinéma, baki, ba kuna déclarer hata mwana mdzima pvanu, wallahi kahwende, huzonesa, wallahi wotunda wafanya zi ADN, wadjuwa kao nde wana haho ngodjo hunikwa kartasi. Ngamridi nuhambie ka ngodjo hundre courage. Djuha, wende wa déclarer ho sirikalini, wambe uka ngaona mwanamshe yadji déclarer femme seule, na pvo tsi femme seule, wende mdrumme wahe, owana wala waho, nyi ubaki yapvo depuis très longtemps. Hauka mdrumshe uwo, eka hakana mahaba nawe, hau hakana sentiment nawe, maha 16, djoka wana haho mwana mdzima, hahwandziha naye, e maesha yaho yakauha. Djoka mwana mdzima, hahwandziha naye ze ndrongo zaho zikauha. Djoka hufanyia Pacs naye kadja zifanya. Yapvo utsidje hundjia imani, ye mazetwani ne yahulawe. Ye mazetwani ne yahulawe, udjuhe, wende wa déclarer, wambe wana wala waho, ola tsi femme seule, ne mzade ula henu wakati alo mdziro, katsuhandza wandze wana. Wallahi na Mnyezi Mngu, ngodjo henda wandze wana haho, ngodjo hundre maesha yaho. Eka huyelewa. Mwanamshe wewe, ngamridi nuhambie. Riya Mnyezi Mngu. Fikiri Mnyezi Mngu. Utsirenge ze nyigangi ne masahiri, uzitowe hitswani. Huelewa ya ukaya, ye mdrumme waho kana uparo dji réveiller. Rangu ya réveiller, yanambia, yapvo déjà Mnyezi Mngu ngondo nao, umbuwe matso, ngudjo ende hata, ya réveiller pia, yaelewe ya ukaya, untsi ubinadamu, ya utsi maesha, ya uya yenshiyo. Rahedja ka trop tard mwanamshe hangu. Djuha, utsahe solution ndawe ne mdrumme waho woyi. Hauka mdrumme waho ngudjo réveiller. Na yeye réveiller ngudjo henda. Yende yahufitinie. Haukaya, yeka ma avocat ngardjo msaidia. Eka pvanu pvwa undjia ngardjo msaidia ze mali. Yende yarenge ma avocat, owana hahe wamnike ze kartasi. Haukaya wao wana hahe, yo nde damu yahe. Katsudjuwa ukaya baada uka umsubise, uka udonda umtromper iho, ngodjo dja wambe katsi wahe. Sha harumwa wana wane, wao wahe. Hauka hadjikubali ka wahe. Hau ngapvo wahe. Bahi eka zifanyiwa, ngodjo djitso wakati kao ngodjo subise mwanamshe hangu. Yo nde mana nandzo nuhambie riya Mnyezi Mngu. Udodjuwa ke mwanamme woyi harumwa. Udodjuwa ukaya woyi ngena famille. Udodjuwa ukaya woyi ngena wanashe wahe. Udodjuwa ukaya urenda na itsi ndjema. Maha 13 yo mindji. Ya mdrumme yakantsi djuma uhulisa. Ngohundrwe mapesa ya la CAF. Ngohundrwe femme seule. She mdrumme kadjalala. E mdrumme kadjasiwa. Ye mdrumme ngufanyo hazi. Ngusimbuho. Hauka harumwa mitsango. Haina mwaha ngondo Komori. Uhantse mdrumme yakentsi yake nde mlela wana. Uhantse mdrumme yakentsi yake nde mpiha. Uhantse mdrumme yakentsi yake nde mtrashifu. Uhantse mdrumme yakentsi yake nde mtra ménage. Subhanallah, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Wanaume wa Komori, mdru nasibaki nde na mdrumshe, ye mdrumshe yahurenga, yahurenda uka we nde sale pierre wahe. Yeke mdrumshe katsu respecte tant que mdrumme, djuha umanifesta ukaya riziki yamkana mwoke hisa. Heni yaumbiwa riziki Mnyezi Mngu ngudjo mwetsize riziki yahe. Utsidje udjwamba uka we nde mdrumshe hangu no mrantsi pvanu mdjo tabiha. Na mdjuhe mtrawe kaipasa, mdovu wa mdro na usufri. Na mdjuhe mdjitsahe kaipasa, mke harumwa taabu. Mdrumshe utso uhustehi, utso uhurespecte, yatso udjuwa ka we mdrumme. Djuha umwambiya ukaya, kena ukiri. Djuha umwambiya ukaya, karina uzipva nafasi. Djuha umwambiya ukaya, wewe kudjarura. Mdrumme, ngodjo djuwa uhundre riziki hundra djina, eke mdrumshe we yahwantsi ya ukaya, ngodjo baki pvanu ke djuma usufri. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu adjaaliye mwanamshe yandje imani kaone video yangu. Mnyezi Mngu adjaaliye mwanamme we ya réveiller hama ndeheli ya réveiller yani paraneleze hadisi. E mwanamshe we yamkriye mbapvi hanu. Yamkriye yatsahe namna mwanamme we yahundre mba situation. Ba maha 13, ya mdru ikao yazawa na Wafarantsa, na mdrumshe ikao ngawe na nationalité. Uwo ukrimu na upeu na roho mbi, izo wakantsi ufanya mwanamme ba ne mwanamme. Yo nde mana ikao ridjo hambia ukariya Mnyezi Mngu, watukufu. Ngamtsaho samaha. Ika itsoka tsi ndjia nayi. Haukaya ngamdjo kaya. Ye mandjia nayi, ne marenda nayi, ne mamba mbi. Harumwa ye, yani, mwa ze réseaux sociaux. Wanu nde wandru wa siasa. Ye wandru wa siasa kawambilwa ukaya tsi ndizo yo tsi ndjema. Re gouvernement, re wandru wahe malapvizo, re wandru wahe ze daula za haki, wao piya wotsodo safihi na upva wandru magozi. Eka wandru wawambiya ukaya na retsi zembi, rambe ze ndjema. Na rambe zembi, rambe ne ze ndjema. Kapvatsi mwandzi wa raha na Abdallah Abdou Hassan, Mnyezi Mngu ngudjo muhifadhwi, Mnyezi Mngu adjaanliye yatolwa yapvo le plus vite possible. Kapvatsi yakawishiliwa raha na Abdallah Abdou Hassan, na Abdallah nge magobani. Yeka izo tsamba ukaya, mwanama Désiré djifikiriye, ba kudjaka hwandziwa raha na Abdallah Abdou Hassan, Abdallah nge magobani ngutabiyo. Mwanama Désiré wa Komori ye mdru wakao mwishiliya, Abdallah Abdou Hassan, na Abdallah Abdou Hassan nge magobani. Désiré fikiri maesha yaho no wana haho, bo wa Komori mwarongoza hata kwatsuishiya. O wa Komori mwaréveiller hata kwatsuishiya. Yapvo wanadamu wala harumwa réseaux sociaux. Kwana uparo djuwa le wa réalité. Sha wazoweya waheye wadeye wasafihi, neze commentaire mbi, baada ramba ukaya, na rudwamba ze kweli ba ike ngizo na nyongo. Ze kweli, ne zembi, zaho wandru wa daula haki, ne wandru wahe gouvernement, wa Komori, o wandru wahe siasa, wanu wanadamu wa pvwadzima. Ce sont des gens ratés, wandzao intérêt personnel, kwatsusikiniya e maraya. Sha insha Allah, Mnyezi Mngu ngudjo ridjaanliya, wandza imani, yaridjaanliye, o wandza roho ndjema, yo udjo shinda ya sauver ntsi yahatru, wo nde udjo mwomba Mnyezi Mngu yaripveshe ye daika, mbaba mlezi, ikao ngudjo kana mahaba yahatru, ngudjo kana mahaba ne ntsi ya Komori. C'est que de gouvernement ilo yapvo. Hau ndo wanadamu wanu wa siasa. Hau ndo wanadamu nusu wa wandru wa daula haki. Wallahi, karina uparo djo avancer, hauka wanadamu ikao walo na marancune, wanadamu ikao walo na besoin za règlement de compte, wanadamu ikao walo na besoin zahao. Yapvo karina uparo djo basauha, sha insha Allah, re gouvernement, re mapoliticiens walo yapvo, ra wanu nusu wa wandru wa daula haki, re Front Commun, wandru piya wapo mapoliticiens. Mnyezi Mngu na ware bavuni piya, yawalatse ze ankili wake magalagala, yaripveshe ye mdru ikao udjo kana mahaba ne ntsi yahatru. Karitsina besoin ni nda wanu, warema wa Azali, nini Azali, wawontsi piya pareil. Longue vie à mon grand frère Abdallah Abdou Hassan. Et longue vie à toute la population comorienne. Heni mdru ikao ngudjo nelewa, ntsu rongoza e makariboshi. Hauka wao déjà wali hitima. Kwana uparo djo nambi, shi hazi yahao insulte na insulte. Hata mpaka nde yapvo. Boum! Longue vie à vous tous. Mnyezi Mngu narisamihi, yarinike mwiso mwema, na hatima ndjema, yarisamihi makosa, na ne madhambi, bahi ni zinu hundrao, rasi maraya, re madhwamana, ngasi ma responsable, parce que wanadamu wayi, Mnyezi Mngu tsuwapvesha mfaume mwi, hadja wapinisi, hata mpaka nde yapvo, boum!